Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hala'o vizita ofisiál iha komponente formasaun treinu Metinaro. Vizita ofisiál husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha komponente formasaun treinu Metinaro, kuarta-feira semana ne'e, ho objetivu atu rona aprezentasaun husi militár sira nu'udar Komandante Forsa Armada ne'ebé asume responsabilidade Forsa Armada nian. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ba jornalista sira hateten, atualmente iha estatutu foun ne'ebé foin daudauk mak aprova atu halo mudansa ba estrutura iha instituisaun militár. Nune'e Falur garante de'it faze introdusaun kona-ba lideransa. Ita agora iha fali estatutu foun, ohin sira fó kestaun barak mai ha'u kona-ba ida-ne'e. Tanba ita iha estatutu foun ida agora ne'ebé foin daudauk mak aprova tiha atu halo mudansa estruturál ruma. Ne'ebé ha'u saida mak ha'u bele garante de'it, maka agora iha faze be introdusaun kona-ba lideransa nian. I depois segunda faze mai, depois de komandante komponente sira simu tiha pose husi prezidente, i depois maka be ami halo to'o implementa saida mak atu halo implementa uluk, depois saida mak implementa tuir, depois mak ami define atividades. Kona-ba ezonerasaun no nomeasaun komandante komponente, Falur deklara naran entrega ona ba governu, no hein de'it Prezidente Repúblika atu ezonera no nomeia. Signifika, kuandu hanesan mudansa diresaun ne'ebá signifika ita tenke book to'o kraik ne'e. Ne'e mak bolu nia reajustamentu estruturál. Ne'e tenke ne'e por inerénsia, por situasaun própria tenke hanesan ne'e, ne'e por nesesidade própria tenke hanesan ne'e. Porque se la move estrutura ne'e kuandu la move, la book, ne'e mak maten, ne'e la iha dezenvolvimentu. Komandante komponente sira-ne'e, hanesan naran Konsellu be Defeza Superiór nian, fó tiha ona ba governu, governu halo tiha ona ninia deliberasaun, i depois falta hein de'it maka prezidente halo ezonerasaun no saida? Nomeasaun. Nomeasaun. Durante aprezentasaun, Komandante Instrusaun Nicolau Lobato, Major Agostinho Pinto rekomenda ba Tenente Jenerál Falur Rate Laek atu apoiu lojístiku ba rekrutamentu iha fulan Agostu tinan ne'e, apoiu transporte ba formasaun iha futuru, halo reabilitasaun hariis-fatin iha baze, edifísiu komponente Kazema B09, fahe Kazema Zige 14, sai sala de aula, no konstrusaun laboratóriu lian portugés, no reabilitasaun kau iha karreira de tiru. Tanba infraestrutura ba instrusaun sei menus, nune'e presiza aumenta tan tilleiru ualu atu uza ba instrusaun iha futuru. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.